Il ramadomante ma dimmi quanto Chi si è tutto con un corpo un matrimone? Oh, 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 mamma mia come si bella Chiano, chiano, vai giù a cussi, oi Chi soccorre non vivi là Ma portano a tutti, che fanno da me in te capilla Oh, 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 ma rimantino a mano Non correre va bene, c'è una vita sana Come ti voglio far aspettare Ma ritmo ma ci fanno le capite Aspett, che ha domandato la nemica A far l'amore comincia tu A far l'amore comincia tu A vantarmi le capite Questo è senza la musica? Deve legare la musica? Chi c'è? Bambarabam Dove sta detto? Bambarabam Che c'è il popolo? Cosa? Dove sta detto? Bambarabam Bambarabam Ah, poi è una... oh Che fanno? Bambarabam Cosa c'è? Eccè? Ma non so facendo Ma non so facendo Ma non so facendo la musica Lì? S'accendo molto facializzato Un bel consiglio Ma stiamo in un messaggio Cosa c'è l'amore A fai con lui E' un bel così Ma sbaglio Ma non ci la comporta Ma non c'è quello quando stanno i tuoi cigli una cosa stravoteca ciao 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 ragazzi ragazzi piano piano ora mi fanno si gira sulle mie testi il cazzo figlio è bello scornato non è capito non c'è una lira che tinta sa che c'è rimasto nera e tu mi rieva capo a far l'amore cominciato che vantami in te capilla si tu hai chiesto mamma mia come si bella ma quando fumo ti muovo la mia vita che mi portano a te che vantami in te capilla ah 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 Susana bambani, Susana Susana lolololololololo Susana Susana come noi Lololololoolo aspettaci aspettaci li ha 27 minuti lololololo 27 minuti dello della ponte E du te sei un uomo indi ma dimmi quanto tu dimmi fino a quanto colololololololano o lascimere la balanza stella di nola del 0 aveva dei momenti a clerico Guardi qua SìШ руки D girlfriend Buonasera a tutti Fai una bella tetta Sì! Ecco qua!